shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byav-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Te iqnan Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu garkawv dzaw le arlawq. เรื่องราวของสเตเฟนถูกขว้างให้ตายด้วยก้อนหิน arlawq. Iqnan ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae 60 keuv deuv jav arlawq. Deuvzaq 60 deuv jav-eu mirnae yawkawr kawr-aer ya ir nga arlawq. Deuvzaq yawqdeuv navluf gui-awr nae, ghaqkhaer deuvma 7 heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgaq dzanr-gaq nga arlawq. Kakhof-eu bawqtov-eu zirgaq dzanr-gaq. Teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq de. Iqnan-aq, aqjeq garkawv dzaw le laer, Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-euq สตีเฟนถูกขว้างให้ตายด้วยก้อนหิน arlawq. Haeq heu bibif saef-eu aqjeq ghae bibif saef-eu nga arlawq. Aqjeq gardanr tsoeq-eu Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 10 aertaq, Yeqsur-euq gharduq yashir-euq maqngeur nar, Yeqsur-euq gharduq sarkir kamq-eu, shirgar keuvni kamq-eu, maqjan-aer maqghae, shir khawf, yashir lawr khawf jan ma laer shir ngae keuvni jan-euq mirnae, heu-aq, arlawq, shir ngae keuvni sarkir pyeuf-eu ghaq mae, arlawq. Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 10 aer-eu, Nawr yadaq-eu laer ghae-eu shaqzanq deuq-anr taqguv. Nawr shir ngae keuvni sarjax zif-awq. Zif nar, ngar nawq-anr daef-eu jeq-euq shuir of khov bif ma. Yaerbof lafkhoer shuir of khov mrpoeq lafsawq lof-aer, shuir of khov ngaq jeq jav, ngaq jeq jav gar ngar jan ma. Nuijeq oeq jeq za-eu yawduq baw ma laer, arlawq. Aerkhawf ni, Yeqsur gharduq shirdan-eu teu mq lawr nmr-aq, khoerjeq maqza khawf teunav nar maqpov-ir. Aerlawr khawf, par keuvle law nar khawf ni, Miqyaer navni javluf. Aqmeq. Daeq teumirnae heu-aq, khoerjeq jawr mae de. Iqnan keuvni de khaeq-awr khav gar yadaq-eu, shirgar armaqya keuv nae maqngeur lawnmr-aq, haegar lar-awr mirkhanq-anr dzeurlaf ngae วันที่ 20 hawr taef-aer saqlaq tiq ghaq aqyawf armur sheuqghae sheuqghae jawr-eu khoer, guiqlanq taqpar shar-aer par shar-eu mirnae, garpaer garlav-anr bi diq saef-awr nae miqdzaq nae bi keuq puif mae jeq. Nar-aer khoer-aq, aqyawf saqteqpaq lof-aer aqjeq-aq, shuir of khov heu siqza mir-a. Sarkir kamq-eu shuir of khov aer sher. Khoerjeq Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu heu, ghaqkhaer deuvma 4-anr nga laer mae lmq guv-aq, arlawq. Ghaqkhaer Beqtuvluv, ghaqkhaer Yorhaq bi lmq guv-aq taqpar mae. Nyaef-awr nae lawr daeqnaeq-a. Yeqsur tsawrmyanr ghoe ghoe-aer taqngaeq. Nar, ghaqkhaer deuvma 5-anr nga laer mae, maeqmaeq par jawr nga siq nawnyaf laer nyaef-awr nae diqnaeq-a. Diqnaeq-awr nae pyaeqnaeq mae. Aerkhawf haegar ghaqkhaer deuvma 7-anr larkeuv ngae-aq, ghaqkhaer maqngeur-a, arlawq. Aqjav mrzaq, saqteqpaq, aqyawf nuijan anr-eu gar guiqlanq dawqmaeq gar khaqlo nae bi bif saef-a, arlawq. Nar, haeq heu saqteqpaq aqjeq mirnae bi bif saef-a aernar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq nae iqbax bi taq-eu oeq jeq garkawv tiv, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw nga jer. หมิ่นประมาทพระเจ้า. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Morseq-anr yawzeu maqbaw nga jer. หมิ่นประมาทโมเสส. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrdawq-anr yawzeu maqbaw nga jer. หมิ่นประมาทพระบัญญัติของพระเจ้า. Oeq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr-anr, nymrma-anr yawzeu maqbaw nga. หมิ่นประมาทพระวิหารของพระเจ้า. De, iqnan keuvni yawjeq majeq taq-ir mirkhanq-anr khawf มาตรา 112 nar, arlawq khoerjeq sanqpaq-anr yaeqbawq-aer maqya ngaeq maqya aer-a laer aertaq-eu de. Iqnan ghawqmya ghaq kuv-anr binyaef anr taq. Teumirnae, haeq heugar saqteqpaq-eu zir-anr mar ngar dzaeq. Nyaef-anr nae kuv dawv-eu taef-aer maqngeur. Diq saef gar keuvni nga, arlawq. Teumirnae, aerkhawf aqdir aernar, saqteqpaq iqbax bi taq-eu heulof-aer aqyawf yaeqbawq-aer yawzeu maqbaw jeq-aer yaeqbawq saerlu-aer ghae mae laq laer aernar, maqngeur-a. Maqngeur laer aqyawf garkawv ja shaw-eu gharduq, ghaqkhaer deuvma 7, arlawq, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae 53-anr keuvni aqyawf ja shaw-eu, garkawv shaw-eu, garkawv ja law-eu gharduq, ja shaw-eu gharduq ja-euq-aq, khoer-aq, Irsaqleqlav-euq zirga dzanrga Aqbyaqhaq-anr nae-euq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr keuvni ja keuv naeq-euq garkawv yamawr lar mae, arlawq. Teumirnae, iqnan aqde saqteqpaq khaqlo nae bi bif saef-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf ma. Hae, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ur-ir ma. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq-euq zirga dzanrga Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu gar nae baelar-euq mae. ประวัติศาสตร์แห่งความเชื่อแห่งความรอดนั้นเริ่มเมื่อเชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้า De, haeq heu-aq, aqsurghaq nga heu-aq, Aqbyaqhaq de, Aqbyaqhaq aqyawf yawqgar yawq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar jawr-ir laer khaer-eu lof-aer, aqyawf jan-awr nae cantae-euq mirnae, khoerjeq lawr, mirkhanq-eu Kalizaq-eu zirga dzanrga Aqbyaqhaq-anr nae baelar. Aqjox-aer baelar nga aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu gar jan-awr nae dovle-euq mirnae, mrcaw-euq mirnae, iqnan de, nawq-euq daefzir nawr jan-awr nae mrcaw nar, hae, kakhof-eu jeq-eu zirga dzanrga nawq-euq daefzir-anr baelar mae. Nawq-eu zawqjir-anr baelar mae. Nawq-eu pu-eu jan-eu, arlawq, Kalizaq-eu zirgan dzanrgaq baelar mae. Jan-awr nae mrcaw ngae tiqjawr, arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, jan-eu jeq-anr nae bae-awr, jan-eu jeq-anr saqler-eu mae laer, guiqlanq dawq-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf-eu mae. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae yadaef-eu mae. Arlawq, heu-aq, Lormav sanqbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv bof ngae, Haqbaqkuv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae yurlef-anr nae boftaq-a, arlawq. Ngaq mae nan aer caw de, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae yadaef-eu mae. Aqmeq. Hae Aqbyaqhaq jan-awr nae Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw-euq mirnae, arlawq, aqyawf-euq zaqyo Irtsav, Irtsav zaqyo Yaqkov, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca Yurdav tsawrjeuq-anr nae Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, arlawq, aqdui Kalizaq khawfni-euq haeq heugar Aqbyaqhaq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq-a de. Aqyawf jan-awr nae mrcaw-euq mirnae, teumirnae maeqhu paw le ngae tiqjawr, aqdui-euq zaqdeuq uvdeuq aqdui jan-awr nae mrcaw-eu gar noeqpoeq poeq noeqmuiq naeqlaf taef-a. Smr ghaq tov lof jan-eu jawr-eu jeq nya lawr. Aernae heumyav maqtser myaqlar taef laer jan ma. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae. Tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae. De, teumirnae Aqbyaqhaq jan-eu lof-aer mrcaw mae. Nawr Kalizaq ma, nawr jan ma laer aerkhawf maqmr caw nar yawshir mae. Arlawq, teumirnae jan-eu lof-aer yamr caw-a de. Teumirnae haeq heugar, iqnan Saqteqpaq khaqlo nae bi bifsaef-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer, kakhof-eu jeq-euq zirgaq dzanrgaq Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu gar nae baelar-euq mae. De, maeqhu paw, nawr jan-eu baqdanae, jan-awr nae mrcaw-eu baqdanae, tsawrhaq ghawqmyani janlar-awr mrcaw lar-awr nae, nawq nae ardanq bae-euq mae laer zirgaq dzanrgaq guiqlanq, arlawq, jeqbir jav yaf taef-a. Aqmeq. Haeq teumirnae, kakhof-eu jeq-euq zirgaq dzanrgaq Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-euq gar nae baelar-euq mae laer tafler-awr nae, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae gui ka ghae ma de. Khoernar, pirma yawhuiq ghaq Saqteqpaq-anr narhaq-eu, heulof-aer ngeur-eu mae lor. Arlawq, khoerjeq pirma-euq yawhuiq ghaq heu-aq, aqyawfmaf khavma armur 70 ghaq byanni jawr nga. Nar, Saqteqpaq kurlaf-awr nae-euq deuvma 6-anr iqbax taq maeq lawr, arlawq, oe jeq. Saqteqpaq-or, nawr beu Miqyaer-anr, Morseq-anr, Zanrdawq-anr, uqduq tanqnymr nymrma-anr yawzeu maqbaw ni yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-awr, yaeqbawq saerlu-aer aer-a jeq laer ngeur mae laq laer narhaq nga. Teumirnae, pirma yawhuiq ghaq narhaq gar, deuvzaq 2-anr nae 53 keuvni-aq, Saqteqpaq aqyawf garkawv, arlawq, aqyawf garkawv maqngeur-eu, Irsaqleqlav zirgaq dzanrgaq garkawv janaeq mae. Arlawq, teumirnae, deuvzaq 2-anr nae gui-aer ma de. Khoerngae, Saqteqpaq heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir hawr-eu aqda deuq-or, narhaq sher. Aqdui-euq aqpoeq Aqbyaqhaq, Harlaq meuq-anr maqjawr ir-euq minav-aer, Meqsoqpoqtaqmir mirkhanq-anr jawr ngae, yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer aqyawf jawr-eu gar dovle-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq mirkhanq, nawq-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar nae dov ir-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq naeq-eu mirkhanq-anr oe-awq. Khoermirnae, aqyawf Kaqlaqdaer mirkhanq-anr nae dovle-awr, Harlaq meuq-anr jawr ir-euq mae. Aqyawf-euq aqda shirdzeur-euq nar, Miqyaer aqyawf-anr khoergar nae bidov ir-awr, nymq-mr nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr, heukhanq-anr bijawr le-euq mae. Arlawq, teumirnae ardanq baelar-awr nae Saqteqpaq aer-eu yawzeu baw lafkhoer, aqyuif aqnyir hawr-eu aqda deuq-or, khoergar khoerjeq khavma armur 70 ghaq khoer-aq, tsawrkhav aqda zaqyo aqli deuq taef mirnae, arlawq, ardov bawqbawq-or laer kur-euq nga, arlawq, nar aqda deuq-or laer, nar khoertav nar Aqbyaqhaq garkawv Kaqlaqdaer mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, aqjeq mirnae dovlar la aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aqjeq laer aernaeq-a laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawq-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar nae dov ir-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq naeq-eu mirkhanq-anr oe-awq. Arlawq, khoerjeq iqnan nar, aqyawf jawr-eu jawrkhanq yawoer khoer nar, ประเทศอิหร่าน อิรัก khoergar tsaq nga. Nar arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav mirkhanq nymq-mr Kaqnaq mirtsaq-anr oe gar aer mae arlawq. Deuvzaq ngaq-anr nae par gui ghae ma. Heugar Miqyaer aqyawf-anr jeqbir maqbif naeq-a. Kuirzaq tiqdaq heuni taef-aer khawf maqbif naeq-a. Aerkhawf, mirkhanq heukhanq aqyawf hawr-eu aqyawf-anr nae jeuler urler-eu zaqdeuq urdeuq-eu jeqbir bipyeuf lar ma laer, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq zaq maqjawr le-aq siq. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq urdeuq-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr oeq yarkhof byanni zaqkhav bigeuf-awr, khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu mirkhanq khoerkhanq-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Khoernar, aqyawfmaf khoergar nae dovlar-awr, heugar ngaq-anr uqduq tanqlar taef-a. Khoernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeq-eu zanr taf-eu dawqma sarjax bif-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav daefle-awr, 8 nan byanlar-euq nar, aqyawf-anr bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-euq mae. Irtsav-euq zaqyo Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaqyo-aq, aqdui-euq aqpoeq 12 poeq mae. Nae, khoerjeq saqteqpaq Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae ardanq baelar-awr nae Miqyaer aqyawf-anr kurdov-awr nae, arlawq, bijawr le-euq mirtsaq-anr, nar mirtsaq khoertsanr-anr Aqbyaqhaq aqyawf mirtsaq laer maqza de. Aqyawf-euq miqzaq saqlar duqpanq-eu khoer tiqtsanr laer maqngeur nar, aqyawf mirtsaq laer maqjav. Nar, Miqyaer laeqhmq taq nga zirgaq dzanr gaq teu. Aqkar nar, Irtsav, Yaqkov, Yaqkov zaq 12 ghaq nar, jeuqle urle deuq aqcawq mirkhanq-anr oeq yarkhof khoer aqgeu khanq-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr, Irjirtuv mirkhanq-anr nar zaqkhav yageuf nar, Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-awr nae sheuqdov laf ma laer nar teumirnae, haeq heu Irsaqleqlav-euq zirgaq dzanr gaq heu-aq, kakhof-eu jeq-eu zirgaq dzanr gaq nga. Aqbyaqhaq-anr nae baelar-awr nae Irtsav, Yaqkov, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq, arlawq, haeq teu-aq kakhof-eu zirgaq dzanr gaq aer sheq. Aqgar nae baelar-aq laer, Aqbyaqhaq nuijan anr-awr nae jan-awr nae mrcaw-euq mirnae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Kakhof-eu jeq-eu zirgaq dzanr gaq, Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu garnae baelar-eu mae. ประวัติศาสตร์แห่งความรอดเริ่มเมื่อเชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้า Aqmeq. De teumirnae, nawr nawq-eu paeqzaq, nawq-eu zawqjir, nawq-eu Kalizaq armur, nawq-eu tsawrjeuq Miqyaer-anr bi janlar mawf nar, nawq-anr nae bae-awq. Aqjox ya bae la? Jan-awr nae Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer mrcaw, arlawq. Khoerngae tiqjawr kakhof-eu jeq ardanq baelar-eu mae. Oeq gui-eu gar ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 3 tiqkawv lof-aer par gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu garnae dov-ir-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq naeq-eu mirkhanq-anr oe-awq. Teumirnae, iqnan ghawqmya ghaq-anr Miqyaer kurluf mae de. Dovle-awq. Nawq-euq jawrduq jawrzar-anr nae, nawq-euq paeqzaq-anr nae dovle-awq. Nawr jawr-eu gar nae dovle-awq. Ngar nawq-anr zmq mawf nya. Ngar nawq-anr khaer mawf nya. Jan-awr nae mrcaw-awq. Euq irkanr paw khanqlanr jeq jav mae. Aqma aqda-euq garkawv, mrdzaq khawf dawr-eu garkawv, aqnyir-eu garkawv, ardov bawqbawq-eu garkawv, yawqjeq yawq-eu garkawv ghawqmyani jav mae. Aerkhawf dovle-awq. Ngar nawq-anr sheuqghae naeq nya. Ngar nawq-anr toeqmaeq naeq nya. Nawr jan-awr nae mrcaw ngae tiqjawr haeq heu mae. Kakhof-eu zirgaq dzanr gaq ardanq baelar-eu. De teumirnae, nawr nawq-eu daefzir guiqlanq pyeuf mawf nar, Aqbyaqhaq lof-aer guiqlanq pyeuf mawf nar, Miqyaer kur-eu tersar narhaq-awr nae mrcaw ghae ngae, ghawqcawv cawv-aer maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawf nawr maqjan coer-aer jan ma laer aerkhawf maqmr caw nar khoer-aq, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya, guiqlanq yawmuiq-aer maqza nya de. Teumirnae, saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Kakhof-eu jeq-eu zirgaq dzanrgaq Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu gar nae baelar-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr maqir minav haeq heudeuq-anr khawf, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 11 uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae yadaef-eu mae. heugar Gaqlaqtiv boftaq-eu khawf, Haqbaqkuv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae teumirnae, jan-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq, jan-eu lafkhoer daef-awr, jan-eu aer-eu khoer-aq, mrcaw-eu lafkhoer yadaef-eu mae arlawq. Nar Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 jeq laer-a, nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aermawf-eu-aq jan-awq. Aerkhawf jan ma aer-eu lof-aer mrcaw-awq. Jan ma laer aer-eu khawf maqmr caw nar, jan khoer-aq yawshir mae. Yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu taef-a. Teumirnae nawr nawq-eu daefzir-euq zirgar dzanrgar teu, jan-eu zirgar dzanrgar, kakhof-eu zirgar dzanrgar teu baelar mawf nar, jan-awr nae mrcaw-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae mrcaw-awq. Ngar jan ma aer sher. Miqyaer-euq dawq-anr jan ma. Ngar Miqyaer dawq-anr jan-awr nae mrcaw ma. Aqmeq. Maernymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. De, Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq-aq, shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. คนที่มีนิมิตสามารถเผชิญความยากลำบาก และมีชีวิตที่เป็นพรได้ De, mawrle-euq jeq jav-awr nae yawdaef daef-eu teu-aq gardanr tsoeq gar nae-aq, aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf shaqzanq yadaq-eu lof-aer mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yadaq mae. Aerkhawf mawrle-euq jeq jav nar shaqzanq daqnya-awr, shaqzanq daqnya taef-aer maqngeur. Aqjeq nga laer, guiqlanq pyeuf-eu mae. Haeq heu aqsurghaq garkawv jeq nga. Yorsaev garkawv, Yorsaev-aq yawzaq-anr ngae nae Miqyaer aqyawf-anr panmaeq-awr nae bimawr le-aq, arlawq. Miqyaer aqyawf-anr zmq ma. Aqyawf ardov bawqbawq-anr janaeq ngae nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer ni-eu, arlawq, aqyawf-anr nyaef-awr nae-euq diqsaef mawf-a. Aerkhawf, haeqgar lanqduq-anr nyaef-anr ghae-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, anqdzaq ghae-euq mae, arlawq. Teumirnae, de khoerjeq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq heu zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Ngar yawqghaq navluf-anr mawrle-euq jeq jav-awr nae bidaef mawf nya. อยากจะให้ดำเนินชีวิตอย่างมีนิมิต ดำเนินชีวิตตามนิมิต Aqjeq mirnae aernar, teulof-aer nar shaqzanq-anr daqnya-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya mae. Yorsaev lof-aer, arlawq. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, caevghae luf ngae Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Haeq teu mae, Yeqsur-anr hawmawr, Yeqsur-anr siqnya-eu, arlawq. Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-eu ardanq bae-euq ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq-eu baqdanae, daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni lafyaq-anr daq-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq armar paw nuirluf-eu mae. Yeqsur-aq, mawrle-eu jeq jav-awr nae yawdaef daef-a. Arlawq, mawrle-eu jeq jav-awr nae maeq-a. Mawrle-eu jeq jav-awr nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-a. Mawrle-eu jeq jav, aqjeq laer mawrle-aq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef taq ngae, aqyawf-anr narler mae laq? Narler mae. Coeqler mae laq? Coeqler mae. Nar ghaenya lawnmr-aq, ngaq-anr nae aqbi buq-ir naeqlaf laer paraer-a siq, Aqda Miqyaer. Aerkhawf, ngaq-euq nuima, nuikhanr navmaqtser nawq-anr nuima tsaq-eu jeq geuf ma. Nar, aerkhawf darkawq lafyaq khoertav daq ngae khoer, aqyawf nar khawf shaq khawf ni-eu aqjeq-a, aqyawf mawrle-eu jeq jav. Maeqhu paw 2022 khof-anr, aqkaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq Miqyaer jawr paw ghoflar nga. Ngar shirdan ma, ngar daqdan ma, ngaq-euq shiq bi yoerle ma, ngar yashir dan nga laer aqyawf hawmawr nae, aqyawf nar-eu tiqdzerdzaq-anr nar bi taf siq dovle luf-eu mirnae, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr nar haeq khoerba mawrle-eu gar hawmawr luf-eu mirnae laqkhaq caer-awr nae aqyawf daq nya-euq mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq nawr mawrle-eu jeq jav nar, shaqzanq yamawr mae. Aerkhawf daqnya dzaeq-a. Nar daqnya-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf daqnya-eu taef-aer maqngeur, aqyawf aqdui-anr guiqlanq pyeufnaeq laf-euq mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 18 aer-eu, aqgeu gar maqkaq panmaeq-anr bimawr le-eu jeq maqjav nar, mirkhanqzaq khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq-anr cantae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Haeq heu mae. Miqyaer aqdui-anr Miqyaer-euq dawq-anr bi hawmawr mawf-a. Miqyaer-euq dawq-anr hawmawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu heu de, Yeqsur-anr hawmawr hawmawr-aer, Yeqsur-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef nar, maeqhu paw le gan nya mae. Aqmeq. Beqtuvluv arlawq Yeqsur-anr hawtsov taqluf ngae-aq, aqyawf ircuf khoertav can nya. Aerkhawf, irluf dzaelar nga laer haw nga, aqyawf gar puf ghae maqnga laq. Aerkhawf guiqlanq Yeqsur-or, cawba naeqlaf-aer ngae, gheudov naeq-aq, haeq teulof dur mae. Aqdui Yeqsur-anr hawtsov taq ngae-aq, nawq-euq shaqzanq-eu ircuf khoertav cannya taef-a. De, nawr guv-eu gav-eu, nawr khanqlanr-eu khoertav, ircuf khoertav cannya taef-a. Aerkhawf aqgeu ngae maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw tsov taq nar, Yeqsur-anr maqhaw mawr taq nar, nawr ircuf-anr ga puf-ir-eu bawle. Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Aryamq jav lawnmr car mawf nya arlawq. Car haw-ir de. Yeqsur bi hawmawr naeqlaf. Yeqsur hawtsov taq-awr nae cannya ni. De, Yeqsur-aq aqdui-anr hawtsov taq-awr nae aqyawf shaqzanq daq-euq mae. Aqdui Yeqsur-anr hawtsov taq ngae, aqdui-euq shaqzanq-anr daq nya ma. Aqmeq. Aqdui Yeqsur-anr hawtsov taq ngae, aqdui guiqlanq pyeuf nya ma. Aqmeq. Yeqsur aqdui-euq gharduq hawtsov taq-awr shaqzanq daq-awr aqdui-anr guiqlanq pyeuf naeqlaf-eu lof-aer. Teumirnae, hae, Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. Mawrle-euq jeq jav-eu teu gardanr aqjox tsoeq la laer nyiq jeq. Shaqzanq daqnya-awr nar nyiq jeq tiqjeq lawr. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu mae. Haleluya! Ok, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 8-anr nae gui ghae ma de. Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav daefle-awr 8 nan byanlar-euq nar, aqyawf-anr bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu mae. Irtsav-euq zaqyo Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaqyo-aq, aqdui-euq aqpoeq 12 poeq mae. Aqpoeq heudeuq Yorsaev-anr myavnav nav-eu mirnae, Irjirtuv-anr anqdzaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-awr, shaqzanq yawqjeq navluf-anr nae aqyawf-anr bibuq-ir-euq uqtaf, Yorsaev Irjirtuv sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi jawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-awr, zaqsiq tsawrganr khawf bifnaeq-euq mae. Khoermirnae, Paqlawr Yorsaev-anr mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq dawqtawvluf-anr sanr mr-eu ghaq bigeuf-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv hawr-eu Kaqnaq mirkhanq khanqlan ni maeq-awr shuf-eu jeq hawr-eu shaqdui zanqdui dui-eu jeq keuvle taq-euq mae. Aqdui-euq aqpoeq deuq khawf, dzaq-eu jeq maqpov mawrnya-aer shaqlar taq-euq mae. Nar, Saqteqpaq par ja ghae-eu arlawq, Aqbyaqhaq garkawv ja ghaq nar hae, Irtsav, Irtsav-euq zaqyo Yaqkov arlawq, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqpoeq 12 poeq arlawq, 12 jeuq khoer pyeuflar nga. Teudeuq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae tiqjawr arlawq, kharngeur-eu jeq-anr shaqzanq-anr nae bibuq-ir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Yorsaev arlawq, Yorsaev sanqpaq-euq lafov teq-eu ghaq bigeuf ler-a siq arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu jeq guiqlanq za-awr nae, Miqyaer aqyawf ha naeq-aer jawr mae laer. Teumirnae, hae Aqbyaqhaq-eu jan-awr nae mrcaw-eu baqdanae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer khawf Miqyaer jawr nga. Aqmeq. Teumirnae aqdui jan-eu nar, aqdui-euq tsawrhaq naeq-aer khawf Miqyaer jawr mae. Uqshoe aqbur kef sarkir kamq zawr muiq mir-a. Aqyawf Miqyaer gar mr gar hae, aqma aqda-anr Miqyaer hawpir naeq-euq mir-a bur de teu de. De taqngaer nawr, Miqyaer nawq-anr maershuir maqshuir-a. Miqyaer nawq-anr jaqmyawf maqmyawf-a. พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าโกหก พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ขี้โกง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้กำไร Miqyaer aqdui-anr bijeuq bi ov le, bibaw biza le, bimyaq bibaer lar, bimuiq bisanr lar mawf-eu Miqyaer mae. De teumirnae hae Miqyaer guiqlanq bif-eu Miqyaer mae laer arlawq, deuvzaq 12 nae puigui ma. Aerkhawf, Yaqkov Irjirtuv-anr caer jav-eu garkawv yagaq ngae, aqdui-euq aqpoeq deuq-anr khaerghae-awr, yawbae dov bi ir-euq mae. Nyiq dov tiqdov ir ngae, Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer, aqyawf-euq maernmr deuq-anr bisiq nya-euq mae. Pawrluv khawf, Yorsaev-euq zawqjir-anr yasiq nya-euq mae. Maqngeur, Pawrluv maqngeur, aqsur ghaq, Paqlawr khawf, Yorsaev-euq zawqjir-anr yasiq nya-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq aqda Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir bisheuq laq ler-eu laer khaerlef-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf 75 ghaq byan-eu mae. Khoernar, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-awr, Aqyawf khawf, aqdui-euq aqpoeq deuq khawf, khoergar shirjir-euq mae. Aqyawfmaf-anr seqjeq meuq-awr bafkhof le-awr, seqjeq meuq-eu aqda Haqmawq-euq oeqpaq oeqma deuq-anr Aqbyaqhaq nae pyur bif-awr zeur taq-euq lmqbymr-anr bafpanq-euq mae. Hae, Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, maeflar shuflar-awr nae aqyawf ardov bawqbawq caer zeur le-euq mae laer, caer zeur baebae le ngae yawbae dov aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq nya bae laf? Maqsiq nya. Nyiq dov tiqdov hawr-eu taef-aer, ngar Yorsaev ma laer bisiq nya mae. Ardanq bae ngae-aq, aqyawf ardov Yorsaev-anr maqhageuf-a. Aerkhawf, nyiq pov tiqpov Yorsaev nae mawrle-euq jeq pyeuflar byanlar-eu gar hawmawr nae yawmuiq paq-aer hageuf-eu mae. Yawzeu baw-eu lafkhoer hageuf-eu mae. Arlawq, haeq teu khawf Morseq-eu daefzir khawf dur mae de. Ardanq bae ngae, aqyawf sanqpaq-euq zaqyo tiq ghaq lof-aer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu laer cawba-ir ngae, aqyawf-euq tsawrhaq hageuf mae laf? Maqhageuf-a. Arlawq, khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-eu lof-aer nganyaf-anr, ngaq-anr khawf diqsaef lar laer ghae le laf. Aermirnae maqhageuf naeqlaf nga laer bawrtsanq bawrdanr 40 khof caevdzawr-ir-awr nae, uvlar-awr nae, aqli-eu nawnyaf jeq ngae le, uvlar-awr nae nyiq pov tiqpov hawr-eu taef-aer, arlawq, Morseq-anr hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq-a, Yeqsur-anr hageuf mae laf? Maqhageuf-a. Maqhageuf-eu taef-aer maqngeur-eu nyaef-awr nae darkawq lafyaq khoertav tafsaef-euq mae arlawq. Hae, aerkhawf, ardanq bae ngae yawrzaq lof-aer zafkale gar nyaef-awr nae tafsaef khawf, nyiq pov tiqpov aqyawf arlavjaqshir lof-aer par zafkale ngae-aq, aqyawf-anr maqhageuf-aer maqpar ghae mae. Yawqghaq navluf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, yawqghaq navluf maeqlar. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer nga. Sanqpaq deuq-eu khoertav Sanqpaq, Miqyaer deuq-eu khoertav Miqyaer nga laer yawqghaq navluf hageuf-awr jaceuq taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Nar teumirnae, haeq heugar Yorsaev arlawq nyiq pov tiqpov aqyawf ardov deuq-anr aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq nya-eu arbar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-awr arlavjaqshir lof-aer zafkale gar toeqmaeq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae arlawq. Mirnae, saqtiqpaq khaqlo nae bi bisaef-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. ไทยต่อ คนที่มีนิมิตสามารถเผชิญความยากลำบากและมีชีวิตที่เป็นพรได้ Arlawq, Yorsaev-euq daefzir aqyawf ardanq bae ngae-aq, aqyawf nyaef-awr nae bikhaeq-eu mae. Arlawq, haeq gar Sanqpaq Yeqsur lof-aer yawrzaq pyeufle-awr nae binyaef-eu lof-aer arlawq, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni tiqpov par gui ma. Aqpoeq heudeuq Yorsaev-anr myavnav nav-eu mirnae, Irjirtuv-anr anqdzaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-awr, shaqzanq yawqjeq navluf-anr nae aqyawf-anr bibuq-ir-eu uqtaf, Yorsaev Irjirtuv sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi jawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-awr, zaqsiq tsawrganr khawf bifnaeq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr maqbyaerdzae-aq. Hae, Yorsaev-anr zmq-awr, Yorsaev-anr aqyawf-euq kuirlaf lof-aer aq zmq-awr nae aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer, arlawq, Yorsaev naeq-aer jawr-awr nae ghoer mr naeq, arlawq, zaqsiq tsawrganr khawf bifnaeq, aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer-anr jan-eu mirnae, arlawq. Ok, gar arlawq, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 19 lafkhoer aertaq-euq, sanqpaq Aqgirpav-or, mq-euq khoertav nae mawrle-euq jeq-anr ngar maqnarhaq geuf-aer maqghae-aq. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae sanqpaq Aqgirpav-anr aernaeq dawq nga. Sanqpaq Aqgirpav Pawrluv-anr nyaef-awr nae, arlawq, kuv-anr dawv khaeqnaeq-eu laer ghae gar, aqyawf jan-eu heu-aq yawf ngaef-aer jan maqngeur. Mawrle-euq jeq jav-awr มีนิมิตจากสวรรค์เบื้องบน arlawq, teumirnae mqtav-eu nae mawrle-euq jeq-anr maqnarhaq geuf-aer maqghae-aq. Mqtav-eu nae bimawrle-eu jeq-anr ngar cantae luf-eu ma laer aer-eu mae. Nawr yawdaef daef-eu teu mqtav nae bimawrle-euq jeq za-awr nae daefluf ma laq? Mqtav nae bimawrle-euq jeq haeq heu mae de. Miqyaer-euq dawq heu khawfni, mqtav nae bimawrle-euq jeq, mqtav nae panmaeq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer-euq dawq siqnya ngae tiqjawr mawrle-euq jeq jav-awr nae yawdaef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu. Arlawq, Lurkaf deuvma 19 deuvzaq 10, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrle-eu-anr nae, mawrle-eu jeq jav-awr nae yawdaef daef-eu nga laer mawr-a siqlar-eu mae. Arlawq, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, byov-ir-euq tsawrhaq-anr pov-awr bibuq-ir-eu gharduq oe-euq ma. Arlawq, aqyawf aqjeq ghae oe le aernar, byov-ir-euq tsawrhaq-anr povmawr povkhof-awr nae kakhof-eu bibuq-ir-eu laer aqyawf oe-euq ma. Hae, nawr mirtsaq khoertav aqjeq-eu gharduq yawdaef daef-eu le? Aqjeq gharduq yawdaef daef-eu le? Aqjeq gharduq daef-eu laer noeq le? Aqjeq gharduq, nawq-eu gharduq aqjeq gharduq shirdan peuq-eu jeq laq? Shirdan peuq-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae. Shirmanr tsanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae. Ngaq maeqnan aer caw de, ngar daefmanr tsanr-eu tsawrhaq pyeufni, shirmanr tsanr-eu jeq povmawr ma. De, shirmanr tsanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae. Sharnoeq haw-ir de, yawluiv luiv-aer ya aer nar haeq teumae nar yawdaef daef ngae lawr, nawr aqjeq gharduq daefle le laer. De, ngar yawluiv luiv-aer yawnymr nymr ya aer nar, maqsiq, aqlizaq ma naeq-aer khoerbav America mirkhanq-anr jawr ngae khawfni-euq jawr byov nya mae, garma danr mae. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf gar dur-a, ngaq-anr bimawr le gar dur-a. Arlawq, haeq gar ngaq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dawqluf nga. Khoermirnae ngaq-anr mawrle-eu mirnae, ngar maqjawr taeq coer ni, mirtsaq khoertav ngaq-euq jeqbir teunav nar maqjav khawf arngeur-iq laer noeq-eu khoer-aq, ngar noeqtmq navmaqtser bifnaeq laf-awr nae, aerkhawf khoernav maqtser nuikhanr shir dzaeqdzaeq-eu aqjeq nga laer nar, Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer nae bimawr le-euq lof-aer, mrcaw-eu gar nuikhanr shir gar nae-aq, Miqyaer muiq gar nae-aq, teumirnae Miqyaer nawq-anr panmaeq-awr bimawr le-eu jeq mrpyeuf mrbyan nyani, Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf mae de. Aqmeq. Yorsaev-anr bimawr le-awr nae, Yorsaev-anr guiqlanq bi keuvle-awr nae, Yorsaev-anr guiqlanq bif-awr nae bimr byan-euq lof-aer, Yorsaev guiqlanq za-euq lof-aer nawq-anr khawf guiqlanq biza naeqlaf mae. Teumirnae, Saqteqpaq khaqlo nae bi bifsaef gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Yorsaev-euq daefzir nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu mae. Aqmeq. Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf-anr zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq shaqzanq daqluf-eu gar nae bisheuqdov-eu mae. พระเจ้าใช้ผู้รับใช้นำคนของพระองค์ให้รอดจากความยากลำบากเสมอ Arlawq, de teumirnae tsawrhaqzaq, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq daq duidui luf-a mirtsaq khoertav Miqyaer sheuqdov mawf-eu mae, bibuq-ir mawf-eu mae. Nar Miqyaer aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq povluf-aq, ngaq-anr aqsurghaq bizmq naeqlaf nga ler heu, ngaq-euq gharduq aqsurghaq irdanq nya la? Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21 lafkhoer aer-eu, khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. De teumirnae, shaqzanq daqluf-eu khoer-aq, shiqshaq jir paw lawr irshaq shaq-eu khawf ngeur dur, sanqbof maqya dzaw ni yawlaf laf-eu mirnae shaqluf-eu khawf ngeur dur. Arlawq, aerkhawf, shaqdzaeq dzaeq-eu tiqzir taef-aer shaq-eu maqngeur, li-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav yazir shaq-eu aqjeq la aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer naeq-aer maqya cawq ni-eu, iqnan naef saqdaq khaeq-awr khav gar yadaq-eu lof-aer maqshir tiqzir naef saqdaq bikhaeq bikhav-awr nae shir-euq nar khawf, shiqbuir lanma-anr li-eu maqbaw ni yadaq-eu khoer-aq, bibuq-ir par ghae mae. Sheuqdov laf-ir par ghae-a, sheuqkhof laf-ir par ghae-a, haeq heu sheuqkhof laf-ir ni sheuqdov laf-ir ni, Miqyaer aqdui-anr zmq mawf-eu mae. Nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jiflar-awr heulof-aer aernaeq-eu mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr khaerluf-a. Naef saqdaq khaeq-awr khavluf-eu gar nae sheuqdov laf-ir-awq. Shiqbuir lanma nae bibuq-ir ni nawr sheuqdov laf-ir-awq. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq lawnmr-aq, Paqlawr nae khaeq-awr khav gar Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geuf geuf-aer yashaq luf gar nae bibuq-ir ni Morseq-anr kur-euq garkawv mae arlawq. Khoerjeq teumirnae, Saqteqpaq khaqlo nae bi bifsaef-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer nga laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr Tiqpov siq, Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf-anr zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq shaqzanq daqluf-eu gar nae bisheuqdov-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 17-anr nae gui-aer ma de aqcuiv yawma heu pov-a. Arlawq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq dawq byanlar-eu aryamq paelar ngae, Irjirtuv-euq lafkhoer aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca myaqlar-awr baerlar-euq mae. Arlawq, Saqteqpaq Irsaqleqlav garkawv-anr ngaeqkeuv jakeuv-a de. Deuvzaq 18, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu sanqpaq yawshuif tiq ghaq dzoeqlar ngae keuvni myaqlar baerlar-euq mae. Sanqpaq heughaq aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca-anr maershuir shuir-awr, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-awr, zaqdeuq maqya daef-ir ni biciq dzae-euq mae. Khoerngae, Morseq daefle-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Bala smr siq byanni aqyawf-euq aqda-euq nymr-euq lafkhoer cu taq-euq mae. Arnan aqyawf-anr ciqdzae-ir ngae, Paqlawr-euq zaqmiq nae aqyawf-anr ciqghae-awr, aqyawf-euq zaq lof-aer cu huiq-euq mae. Morseq-aq, Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr dawqtawvluf yadzaw-awr, ngaeq-awr tmr-eu paw khawf, mr-awr shar-eu paw khawf, ghaq anr duidui-eu mae. Aqyawf 40 khof khawvlar ngae, aqyawf-euq aqyuif aqnyir Irsaqleqlav tsawrhaq-anr haw-ir-eu laer, aqyawf-euq nuima-anr noeqdov ler-euq mae. Arlawq, Yorsaev Paqlawr geuf-eu ghaq-euq taf nar, maeqnan maeqnan-aer, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar duidui-aq. Nar myaqlar duidui nar tiqnan keuvlar ngae-aq, Yorsaev-anr maqsiq nya, Yorsaev-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq-eu, Yorsaev-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-eu Paqlawr tiq ghaq dovlar ngaq, sanqpaq tiq ghaq dovlar ngaq. Heughaq zaq daefle-eu gar arsaef saef-aer ciqdzae, ircuf-anr ciqpuq, arlawq khoerjeq, ircuf-anr noeqpuq saef saef-aer nar, Morseq laer kur ghaq daefle ngaq. Morseq laer kur ghaq, bala smr siq byanni irkanr cu zaf-awr maqcu zaf nya nga laer nar, ircuf-anr ciqbuq-ir gar Miqyaer-euq tsaqtsov-eu jeq jav-eu mirnae, Paqlawr-euq zaqmiq nae ciqcu-awr nae aqyawf-euq zaqyo lof-aer cu huiq nga. Arlawq, zaqsiq tsawrganr มหาวิทยาลัย khawf yadzaw, aqhogar huiqlar nae, nar tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf 40 khof khawvlar ngae-aq, arlawq, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr cawba-ir le, ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya laer aqyawf ghaq-anr ghoe nae cawba-ir ma laer ir mae. Heugar hawmawr tiqjeq arlawq, Morseq aqjeq-anr dur nga, murcoeq nmr lof-aer dur nga arlawq. Aqma aqda jawr khawf aqma aqda maqjawr-eu lof-aer, aqma aqda naeq-aer jawr lawnmr maqpar yadaef-ir-aq. Aerlawr khawf, aqma aqda naeq-aer maqjawr-eu khoer-aq, aqma aqda naeq-aer jawr-eu navmaqtser par muiq-ir nga. Daefmuiq-ir, sanqbof khawf yadzaw gor, dzaq khawf yadzaw-awr nae, Miqyaer aqyawf-anr laeqhmq jeq pyeuf nga. Iqnan heugar jawr-eu maqngeur nar, heugar hawluf-eu tiqghaq navnav, yawqha-euq aqyuif aqnyir aqma aqda naeq-aer maqya jawr nya laer nuinyir nyir nar, nuinyir taqnyir de. Miqyaer nawq-eu daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Miqyaer Morseq-anr laeqhmq-eu lof-aer, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr laeqhmq-awr nae, nawq-eu tsawrhaq-anr bi cawba ler-eu laer, nawq-eu tsawrhaq-anr bi sheuqdov laf ler-eu laer, shaqzanq-anr nae bi sheuqdov laf ler-eu laer, Miqyaer nawq-eu daefzir laeqhmq luf gar, Miqyaer nae nawq-eu daefzir-anr yawmuiq paq-aer bi laeqhmq-awq arlawq. Teumirnae, maeqhu paw par gui-eu ma. Aqyawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiq ghaq bikhaeq-awr shaqzanq daqluf-eu gar yamawr ngae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr cawba naeq-awr khaeq-eu Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr janrkhuf naeq-awr saef-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq aqlaf-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr bi kakhof le-euq nga laer, aqyuif aqnyir deuq ghovshaw nya taef-a laer Morseq noeq-eu khawf, aqyawfmaf maqghovshaw nya-a. Nishawq ngae nan Irsaqleqlav tsawrhaq nyiq ghaq cae dzaqluf-eu gar dovle-awr, aqyawfnyaf tsaqler dzoerler ni laejae-eu lafkhoer aer-eu, Cawq-or, nawnyaf aqyuif aqnyir yawkaq aqjeq mirnae tiq ghaq tirghaq mrbanq luf-eu le. Aerkhawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr mrbanq-eu khoerghaq, Morseq-anr daeqdzae ghae-awr heulof-aer aer-eu mae. Nawr ngamaf-anr uvlanr-awr yarkhaq dar-eu ghaq keuvni, aqsurghaq nae nawq-anr khaertaq-eu la? Mirnan nawr Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr saef-eu lof-aer, ngaq-anr khawf saef mawf-eu nya lor. Morseq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr-ir-awr, mirkhanq yawqha-anr maershuir shuir-awr, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-awr, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsov-euq uqduq tanqnymr deuq-anr jawr-eu maqngeur-a. Yaerdan heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Mq-aq, ngaq-euq nuirmanq pyeuf-awr, mir-aq, ngaq-euq aqkuir cawqtaq duq ma. Nawmaf ngaq-euq gharduq aqjox-aer ghae-eu nymr tsov-eu laer ghae-eu le. Maqngeur nar, ngar jawrnaq mrnya-eu aqjeq jav-eu la? Heudeuq dawqtawvluf ngaq-euq aqlaf nae baetaq-euq maqngeur-a lor. Kawqlanr ghanr-awr nuima hawr-eu naqbawr bawkhov maeqdzaq maqyaef-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqmyanluf yawshawr saflar-anr lavtsoeq-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq deuq aqjox-aer janr-euq nar, nawmaf khawf khoerlof-aer ghaeluf-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq deuq nae maqbi khaeq maqbi khav haw-euq yaerdan aqgeu ghaq jawr-eu la? Tsaq-awr dawr-eu ghaq oe taef-a laer ngaeqdan-euq deuq-anr khawf, aqyawfmaf saef-eu mae. Nymq-mr nawmaf khawf, tsaq-awr dawr-eu khoerghaq aqcawq-anr anqdzaq-awr bisaef-euq mae. Nawmaf mqtav ghaqkhaer deuq-anr nae zanrdawq za-euq khawf, maqcan tae-aq. Teumirnae khoerjeq Saqteqpaq aqyawf iqbax bi taq maeq lawr. Miqyaer-anr, Morseq-anr, zanrdawq-anr hawr-eu uqduq tanqnymr-anr yawzeu maqbaw-aer yaeqbawq saerluf-aer ghae nga. Aerkhawf, aqyawf nae kharja laf-eu heu-aq, aqyawf heudeuq-anr yawzeu maqbaw maqngeur, yaeqbawq saerluf-aer ghae maqngeur. Aernar, nawmaf teu mae, Miqyaer-anr maqjan-eu laer aermawf-eu jeq dovlar-eu laer, arlawq, Irsaqleqlav-euq zirgaq zanrgaq janaeq-euq mae, arlawq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer-a laer oeq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer nar, Miqyaer-anr puiq-eu jeq mrdov laf nya-eu mae, arlawq. De, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 51 tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Kawqlanr ghanr-awr nuima hawr-eu naqbawr bawkhov maeqdzaq maqyaef-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqmyanluf yawshawr saflar-anr lavtsoeq-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq deuq aqjox-aer janr-euq nar, nawmaf khawf khoerlof-aer ghaeluf-eu mae, arlawq. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr, yaerdan deuq-anr khaeq-awr khavnaeq-eu mae laer aernaeq-euq mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19 tiq nyiq smr. Noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sivdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a, arlawq. Mirnae laeq-ir-eu lawr hawrkhawf noeqpov noeqpar mr-awq. Maqngeur nar, haeq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv nae dovlar ngae aqyawfmaf pyurshuir, Miqyaer guiqlanq ghawqmyani bif-a de. Nar aerkhawf shuir khoer yur nae aqjeq janr-ir nga. Tanqpaq maqmawr khawr taef-ir nga. Aqdui maqyanr nar de, aqjeq-a guiqlanq yawmuiq khoer guirlanq-eu yawdoer jeq pyeuf-ir-a. Aqdui za-euq yawmuiq heu tanqpaq maqmawr khawr lof-aer pyeuf-ir nya. De teumirnae yayanr-a. Ghaqnaq naq-eu teu maqyanr nar, nymrgawq yawdoer pyeuf-ir-a. Ciqcurni yawqha taef-aer jawr-eu teu maqyanr nar, dawq maqngaeq ni-euq, dawq dzawr maqmr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-a. Jirjeuq yur-eu jeqgaf jeqka mr-eu teu maqyanr nar, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq pyeuf-ir-a. Yawkuir dzaq-eu lawr, yawqghaq nav yawkuir dzaq mawf mae. Aerkhawf maqyanr nar aqjeq-a, khaqmae-euq zaqkhav pyeuf-ir-a. Dawqdzawr mr-eu, arlawq, maqyanr nar de, garkawv ja-eu teu aqjeq pyeuf-ir nya nga. Jabu jadoer-eu jeq pyeuf-ir nya. Yanr-eu lawr, or yayanr nga laer aer-eu teu, ardzaeq-aer yanr dzeur nar, yanr-eu gar maqyanr nar aqjeq pyeuf-ir nya nga. Guv-eu jeq pyeuf-ir nya. Arlawq, khoerjeq lokeu ngawq-eu teu ardzaeq-aer yanr nar guv-eu jeq pyeuf-ir nar, lokeu maqpar ya ngawq nga lawr, guv-eu jeq taqbi pyeuf-ir, arlawq. Nar, ghawqshaq gaq-eu teu lawr maqyanr nar aqjeq pyeuf-ir nya. Ghaq baf baf-eu jeq, arlawq, สมรู้ร่วมคิด lof pyeuf-ir-a, ghawqshaq gaq-eu ma laer aer gar nae. Nar, yawzif yawkhaq มั่นใจในตัวเอง teu maqyanr nar aqjeq pyeuf-ir nya. Janrghae-eu hawr-eu nuima huiq-eu jeq pyeuf-ir nya. Nar, mrdzaq khawf dawr-eu teu lawr maqyanr nar de, aqjeq pyeuf-ir nya. Pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf-ir nya. Arsaq saq-eu jeq laqkhaq caer-eu teu lawr yawmuiq mae. Aerkhawf maqyanr nar aqjeq-a, yawzeu maqbaw-eu jeq yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu jeq pyeuf-ir nya. De teumirnae, haeq heu aqdui Miqyaer-anr ngaer nar, maqyanr nar, Miqyaer-anr byaer nar, tanqpaq maqmawr kawr pyeuf-ir nya, maqmuiq-eu jeq puiq-awr muir-eu jeq mrdov laf nya. Teumirnae, Saqteqpaq bi khaqlo nae bi bifsaef gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-anr guiqlanq-anr ngaer nar, Miqyaer-anr puiq-eu jeq mrdov laf nya-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าลืมพระคุณ แล้วสามารถทำสิ่งที่กบฏต่อพระเจ้าได้ Oke, nymr pov arsaq saq-eu jeq ur-ir ma arlawq. Saqteqpaq khaqlo nae bi bifsaef-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq de. Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. ความสุขเป็นของคนที่ค้นพบว่าการตายเพื่อพระคริสต์นั้นเป็นสิ่งที่คุ้มค่ายิ่ง Arlawq, teumirnae, de khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq daef-awr, Yeqsur gharduq shirdan-eu teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf paq ghae-a arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 nae 21-anr ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Maqsiq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv heu bof ngae, aqyawf Saqteqpaq-anr noeqmawr lar-eu paq, Saqteqpaq-anr bi bifsaef ngae aqyawf jir heugar jawr taq-awr nae, Saqteqpaq-anr bifsaef-eu tsawrhaq deuq-euq paerkhanq aqyawf jawrgar baf uiqlar taq-awr nae, aqyawf khaerkhaer hawhaw jawr-a de. Teumirnae, Saqteqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq shirpanq-eu lof-aer, ngar khawf daef khawf shir khawf, Yeqsur Kali-anr taqhuiq ma. Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer, teu hmq-anr ngar ngaq-euq daefzir nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidovlar mawf mir-a laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu khoer-aq, Saqteqpaq-anr noeqmawr nae aer taef-a laer ngaq-anr noeq nya arlawq. Nar Yeqsur gharduq shir-eu teu yawf ngaef maqpyeuf-a. Arlawq, khoerjeq aqjox shirpeuq la aernar, Panmaeq deuvma 12 deuvzaq 11 aer-eu, aqyawfmaf yawrzaq-eu shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shirpeuq-eu mae. Haeq heu mae aqdir sarkir, arlawq, daef khawf shir khawf, yashir nar khawf shirpeuq-eu Yeqsur-euq shiq, Yeqsur-anr jan-eu mirnae, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer jan-eu mirnae, hawr-eu Yeqsur-aq aqyawf-euq daefzir lavmuiq lavpar-awr, aqyawf-euq daefzir yawshuif bifnaeq laf-eu mae laer sarkir kamq-eu, arlawq, Yeqsur-euq shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir nae iqbax taq-eu, iqbax daeqlaef-eu, iqbax taq-eu ghaq nar naef saqdaq mae de uqdzan-aq, nar aqcawq-anr khawfni-eu iqbax taqtaq-aer lavtsoeq lar-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 54-anr nae 60 keuvni jir lar-iq ma de. Aqyawfmaf dawq khoer-anr yagaq ngae, nuima-anr tsawvler-awr Saqteqpaq-anr sheuq teuf-eu mae. Arlawq, Saqteqpaq lawr, aqyawf garkawv ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 2-anr nae 53 keuvni, Irsaqleqlav garkawv zirga dzeur garkawv ja-awr nae, nawmaf khawf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq-anr saef-eu mae, khaeq-eu mae laer aer-eu gar yagaq ngae aqjeq laer, aqyawfmaf khoerdeuq, khavma khoerdeuq lawr, 70 ghaq khoerdeuq yagaq ngae nuima-anr tsawvler-eu mae jeq. Nar Saqteqpaq-anr sheuq teuf naeq-eu mae nar, sheuq mrzir naeq nga laer, ngar kawf saef dzaqlar nawr teu laer aer-eu ngeur paq lawr arlawq. Oke, deuvzaq 55. Khoerngae, Saqteqpaq-anr yawshawr saflar byanle-awr, mq-anr hawtsov taq ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawr-awr, Yeqsur Miqyaer-euq armar paw yawfluf-eu garkhawf yamawr aer-eu, Hawsher, mq pantaq-awr, tsawrhaq-euq zaqyo Miqyaer-euq armar paw yawfluf-eu gar ngar mawrluf-eu ma. Arlawq, Yeqsur mq khoertav Miqyaer-euq armar paw nuirluf-a aer maqnga laq? Yawqjawr yawqha nuirluf mae de. Aerkhawf heu pu-aq, Yeqsur tur-awr nae Saqteqpaq aqyawf-euq gharduq shirdan-eu mirnae, aqyawf-euq nuima-anr ardzaeq-aer nyaefler-eu mirnae maqnuir taeq coer ni, Saqteqpaq-anr hageuf-eu laer yawf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Saqteqpaq-anr hawhaw jawr-a laer dawqtsuif heulof puir-a de. Ngar khawf teu tsaqdur laer noeq mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur hawhaw jawr nga. Teumirnae Saqteqpaq khaqlo bif lef-eu gar khaqlo-anr maqhaw, bif-eu tsawrhaq-anr maqhaw ni aqjeq nga, Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq Saqteqpaq mawrle-euq jeq jav-awr nae yawdaef daef-awr nae, aqjeq nga, shaqzanq-anr taf nya-eu uqtaf, aqyawf guiqlanq pyeuf-eu mae laer mawrlar de. Oke, deuvzaq 57-anr, khoerngae aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gurgur-aer naqbawr daeqtsoeq-awr, Saqteqpaq jawr-eu gar tiqkawv lof-aer caevghae-euq mae. Khoernar, aqyawf-anr meuq-eu lafnyir daeqdov ghae-awr, aqyawf-anr khaqlo nae bif-euq mae. Sarkir pyeuf-eu deuq aqyawfmaf-euq paerkhanq laev-awr, Sawrluv laer kur-eu zaqguq tiq ghaq-euq aqkuir-anr yurtaq yaf-euq mae. Sawrluv laer kur-eu ghaq aqsur ghaq-euq Pawrluv, arlawq ghaqkhaer deuvma aqghoeq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae, Kalizaq geuflar-awr nae Pawrluv laer myanrpar-aq de haesher, Saqteqpaq diqsaef gar aqyawf jawrluf-eu mae. Arlawq, teungae zaqguq nga siq. Aerkhawf arlawr lawr-aer nar, Miqyaer-euq gar daefzir lawrnaeq-awr nae mawq-ir ngae keuvni, aqyawf yamr-awr nae yadaq-awr nae Yeqsur gharduq shirdan mae. Saqteqpaq lof-aer arlawq deuvzaq 59-anr, aqyawfmaf Saqteqpaq-anr khaqlo bifluf ngae, Saqteqpaq Miqyaer-anr kurkur-aer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar-anr hageuf naeqlaf-awq. Khoernar, aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr tersar yawkhav-aer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, iqbax heu aqyawfmaf-euq khoertav taqbi jav. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr yufkhav-euq mae. Shir-euq laer maqnga de yufkhav. Haeqgar mirtsaq khoertav yufkhav khawf aqgeu gar noeqlar-aq, mqtav mirkhanq-anr noeqlar-euq mae. Arlawq nar aqyawf guiqlanq shardawq aqsur ghaq-anr dur nya. Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqyawfmaf-anr iqbax taqtaq, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer Miqyaer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq teumirnae, haeq heugar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr, shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq tiqpov par guima ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 59-anr nae 60 keuvni, aqyawfmaf Saqteqpaq-anr khaqlo bifluf ngae, Saqteqpaq Miqyaer-anr kurkur-aer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar-anr hageuf naeqlaf-awq. Khoernar, aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr tersar yawkhav-aer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, iqbax heu aqyawfmaf-euq khoertav taqbi jav. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr yufkhav-euq mae. Arlawq, haleluya! Arlawq, Saqteqpaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a, Jaceuq deuvma 116 deuvzaq 15 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq tsawrshawr deuq shir-eu-aq, aqyawf-euq maeqshi zawr poeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur gawqyawf yawf-awr nae Saqteqpaq-anr hageuf nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, Panmaeq deuvma 2 deuvzaq 10, arlawq, Yeqsur gharduq shirdan-eu teu gardanr tsoeq mae laq, guiqlanq pyeuf mae laq aernar, haeqgar aertaq-euq, Nawr yadaq-eu laer ghae-eu shaqzanq deuq-anr taqguv. Nawr shir ngae keuvni sarjax zif-awq. Zif nar, ngar nawq-anr daef-eu jeq-eu shuir uqkhov bif ma. Aqmeq. Aqdui lawnmr-aq, shir-eu gar nmr maqya keuv-eu bawr. Aerkhawf, aqcawq hawdoer lar gar, aqcawq ngaeqdoer lar gar, aqcawq jadoer lar gar daqpeuq ma laq? Daqpeuq-awq. De, sanqbof dzawrnymr ir ngae, ngar Kalizaq ma laer aer. Aqdui gar mrduq-anr jawr ngae, ngar Kalizaq ma, ngar yawshawr shawr yadaef-a. Aqcawq dzaq-eu, aqcawq dawr-eu lof-aer maqya dzaq maqya dawr-a. Ngar Miqyaer-euq zaq mirnae, arlawq, yabeugar peuq mae laer haeqgar nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae de. Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu teu aqjeq mawrlar la aernar, Saqteqpaq shuir uqkhov za-eu mae laer mawrlar. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha tsawrhaq-anr yarkhaq dar-awr saef maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer lawr. Arlawq, arhu arnan khawf, or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan deuq-anr armyav ghaq saef byov khoerlof-aer durni-eu, arlawq, Yeqsur khawf yadaq. Aqgar maeqhu paw saef zaf-eu de. Yeqsur, khoerjeq Yorhaq bartirsaq mrnaeq ghaq khawf bisaef maeq lawr. Yeqsur khawf bisaef-anr haeq nymq-mr Saqteqpaq khawf bisaef-euq mae. Arlawq, yawqha-euq tsawrhaq baqdanae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur dovlar-eu siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, caer tiqnuiv maqga panq-aer maqbuf-ir nar, caer ghawqmya nuiv maqnuiv lar. Arlawq, aerkhawf ni tiqnuiv khoer baqdanae, arlawq, haeq heu pov baqdanae, arlawq, khoerjeq Yeqlursaqlaeq meuq-eu taef-aer maqngeur, Saqmaqliv taef-aer maqngeur, mqdzer mirdzer keuvni gaq keuv-ir-a de. Teumirnae shaqzanq daq-eu teu yawdoer laer taef maqngeur-a. Arlawq, guiqlanq dawq siqyoeq saeq-eu de, irnov arbar tiq hmq bimawr ma. Khoerjeq aqkaqzaq gharduq khawf ni-euq shirdan-eu tiq ghaq, shir-euq tiq ghaq jawr-a de. Arlawq, Oeq jeq tiqjeq, Sawrluv hawgeuf dzawgeuf duq pyeuflar-euq mae. Arlawq, Sawrluv heugar jawr-awr nae Pawrluv lawr, Saqteqpaq-anr hawgeuf dzawgeuf-awr nae nuinoeq noeq-eu nuima taq-eu shir-eu gar maqguv ni sarkir kamq baqdanae aqyawf shirdan peuq-euq mae. Arlawq, deuq teumirnae, hae, Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr, shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Uqshoe ngar aer-eu lof-aer, lmqbymr haeq heugar nawq-anr teugar jav mae de. Khoerjeq heugar bi, aqkaq pu-anr le-awr nae uqle gar bibeuv saef-eu ghaq saqlaq lor Pirteuq aer sher. Saqlaq lor Pirteuq laer kur-a nar, aqyawf-euq miqzaq nar, Ruth laer nga aerkhawf ni aqma lur laer kur-a, aqma lur aer sher. Ngar khoer Irsaqleqlav mirkhanq-anr khawf irmawr-awr nae narhaq heu aqyawf heugar lar ngae, aqbar tawq-eu khoer ngaq heugar guiqlanq shar-euq gar teumirnae lmqbymr heu hmq, khoerjeq aqkaqzaq-eu gharduq Taiq mirkhanq-anr khawf ni-euq yashir-euq mae. Khoermirnae Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq Kalizaq noeqpoeq noeqmuiq paq-aer ghae-a. Arlawq, Saqteqpaq khawf aqyawf yashir-euq lof-aer teumirnae, hae, Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11 kawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Nawr yadaq-eu laer ghae-eu shaqzanq deuq-anr taqguv. Nawr shir ngae keuvni sarjax zif-awq. Zif nar, ngar nawq-anr daef-eu jeq-eu shuir uqkhov bif ma. De, aqdui yashaq yadaq-eu aqyawf ngaef maqngeur-a. Mrpoeq lafsawq baw mae. Arlawq, mirnae, hae, khoerjeq Saqteqpaq bibif saef-eu, khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq. Arlawq, บทเรียนห้าประการจากการที่สเตเฟนถูกขว้างให้ตายด้วยก้อนหิน Arlawq, ardanq bae jeq aqjeq nga. Tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq-eu zirgaq dzanrgaq Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu gar nae baelar-eu mae. ประวัติศาสตร์แห่งความรอดเริ่มเมื่อเชื่อและทำตามคำของพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. คนที่มีนิมิตสามารถเผชิญความยากลำบากและมีชีวิตที่เป็นพรได้ Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf-anr zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq shaqzanq daqluf-eu gar nae bisheuq dov-eu mae. พระเจ้าใช้ผู้รับใช้นำคนของพระองค์ให้รอดจากความยากลำบากเสมอ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer nar, Miqyaer-anr puiq-eu jeq mrdov laf nya-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าลืมพระคุณแล้วสามารถทำสิ่งที่กบฏต่อพระเจ้าได้ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr, shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. ความสุขเป็นของคนที่ค้นพบว่าการตายเพื่อพระคริสต์นั้นคุ้มค่ายิ่ง Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha aryamq ghawqmyanrni zmq-awr nae Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Ngaq ha yawqdawq navluf yawqjeq navluf maqnoeq taq nya law hawrkhawf, ngaq ha dzawgeuf paq-aer siqnya paq-aer ghae-eu aqgeu ghaq aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer ghae la laer nawr maeqlanq kale naeqlaf. Ngaq ha ghovshaw-awr nae Saqteqpaq daefpoeq-eu lof-aer, nawq-eu gharduq shirpeuq-eu lof-aer, ngaq ha khawf daefpoeq-awr shaqzanq daq nya-eu daq peuq-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Iqnan shaqzanq nawq-eu gharduq shaqzanq yadaq-eu tsawrhaq deuq khawf, nawr Saqteqpaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu lof-aer, nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae bidaq nya lawr. Yawqha yadaq-eu jeq-anr nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr bidaq nya lawr laer bibuq-ir lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.